Halo, selamat datang di RSUD Dr. Sudono Madiun. Pada sesi ini, kita akan mengenali etika batuk dan bersin yang benar. Yuk, kita kenalan dulu dengan penyebab batuk. Penyebab pertama, infeksi saluran pernafasan. Batuk juga dapat disebabkan oleh alergi. Batuk juga dapat disebabkan mengalirnya cairan hidung ke arah tenggorokan dan masuk ke saluran pernafasan. Selain itu, batuk juga dapat disebabkan oleh penyempitan saluran pernafasan. Tutup dengan tisu atau dengan lengan baju ya. Pengertian etika batuk adalah cara batuk yang baik dan benar dengan menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Jadi, bakteri tidak menyebar melalui udara dan tidak menular ke orang lain. Bersin adalah mekanisme pertahanan untuk mencegah masuknya zat asing ke dalam tubuh. Selain itu, tahukah kamu? Partikel kecil mengandung mikroba, melayang atau menetap di udara beberapa jam. Kemudian berpindah melalui aliran udara dalam ruangan atau jarak lebih jauh dari 2 meter. Oleh karena itu, etika batuk dan bersin bertujuan mencegah penularan infeksi saluran pernafasan. Proteksi dirimu dan sekeliling kamu dengan menggunakan masker apabila sedang mengalami influenza maupun sedang terkena infeksi saluran pernafasan. Jadi, kesimpulannya, etika batuk dan bersin yang baik adalah tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu saat bersin maupun batuk. Atau tutup hidung dan mulut Anda dengan lengan baju Anda, bukan dengan telapak tangan saat bersin atau batuk. Gunakan masker hingga menutup hidung dan mulut. Buanglah tisu setelah digunakan ke tempat sampah. Cuci tangan Anda dengan air mengalir dan menggunakan sabun. Atau bersihkan tangan Anda dengan alkohol atau hand rub. Demikian etika batuk dan bersin yang baik. Sampai jumpa pada sesi selanjutnya.